Gɔaa ɛ liak ka tekɛ Kuoth. Palä malɛ. Family Kuɔth kɛɛliw. Ci lɔcdan tɛth. Lo̱c Kuoth Nhial jɛ kɔn ka̱m buay ɣɔaa kɛnɛ thiaŋ ɣɔaa. Ɛ riɛt kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädan lo̱c dee kɔn ɛ mat tim ram mi ŋun buay kɛnɛ thiaŋ. Jɛn ta̱a̱ cɛ lar kɛ jɛn kɛ cieŋ nhiam kä ŋot ɛ lät jɛ mɛn tɛm. Lar nɛ gua̱ndan tɛ luaac kɛ jɛn thaak kä bia kɛ mal in diaal ciö Jesus. Canɛ ben rɛy ŋi̱i̱c kä mi la ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ kui̱ Sabbath school in ci Kuoth ɛ lath rɛy lo̱cni kɔn bä. In ɣöö banɛ jɛ la ɛn walɛ cakɛ luny nhiamdun ŋi̱i̱c ɛn wäliɛn. Rɛy juɔkni kɔn diaal in ci duɔth jɔk ci Kuoth kɔn nööŋ ni kä juɔk in wäliɛn kä ŋi̱i̱cni kɔn. Kɛn jɛn kuɔrɔ rɛ mɛ ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c bä ce̱tkɛ ta̱a̱ ni kɔn a lɛt kɛ jɛ ni wänkä. Ɛn nyimandun Rachel Dak ɛ min ci gua̱a̱th ɛmɛ ci lɛ jek bä. Kä bä ram min daan ɛn bi ŋi̱i̱c nhiamdan bä. Jɛ ram min bä welcome in walɛ. Dämandan rɛy Kuɔth ki elder an rɛy Kuɔth David kɛ col kä Ethiopia. Jɛ ram mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn kuɔrɔ rɔ mɛn bɛ ta̱a̱m di piny wun. Ca kɔn jiök thop ɛ wäl kun. Kä mi kä Kuoth ɛmɛn yɛn thaak in lɛt kɛ kɔn nhiam Kuoth ɛ wäl kä raan. Nit kɛl ɛ kɛn ni mɔ rɛy thaak ni ku diaal in ti kɛ ji̱. Ku di min bo̱o̱r Kuoth ɛ lar kɛ jɛ ɛ wäl bä mi lɛ Kuoth a thiec kɛ kɔn. Ɛn raan Kuɔth di bi cak ji̱ la tɛth lɔaac kɛ kui̱ kɛ mi ci kɛn mɔ. Bi la thaak ni ɛn dua pɛli bi go̱r bi lat ɛmɛ bi lat. Ɛn walɛ bɛ kɔn ŋi̱eec ɛn elder. Lesson dan kɛɛliw cɛ jɛ lar ɛn ɣöö ruaacni tëë wal jɛn tuk ɛn ca tuuk ni jɛ. Ŋi̱i̱cdan kɛn ŋi̱i̱c ɛn wäl yɛn ɛmɛ lar jɛ ruaacni tëë wal. Ruaacni tëë wal kɛ kɛn ba tiɛm kɔn tɔ rɛy juɔk kɛn ɛmɛ kɛɛliw. Ta̱yɛ ci jɔɔc kɛ kä gaat Ithɛrɛl la tëë ci Kuoth kɛ lat ni wal bä. Ba kɛ tim rɛy ŋi̱i̱cni diaal ɛ ti kɛ ni̱n ti gööl. Jɛn ta̱a̱n ca nyɔk ni thim rit kɛ dan in ɣöö ruaacni tëë wal. Ciökɛ lɛ kɔn a tit wi̱c kä introduction bɔkdan. Brother David bɛ ŋi̱i̱c kɛ cäŋ in jöl kɛnɛ Sabbath afternoon ki cäŋ nɔŋɔ kɛ cäŋ dɛr. Ni̱n ɛ tɔ̱ la ka mat ɛ kɛɛl bɛ bɔkdan bɛ introduce kiɛ ŋi̱i̱cdan kɛɛliw. Kä bɛ cäŋ in jöl bɛ ci wä mat. Ca kɔn ka̱m ciök la tëëk kɛ guic rɛy juɔkä. Tëëk kä det ciök jɛn 78. Bɛth 3 a wä kä 4. Det ciök jɛn 78 bɛth 3 a wä kä 4. Bi kɔn riet ɛn ca lar kɔn thi̱n bä kä banɛ cu tit. Kɛ riet ɛmɔ jɛ la kɔn cuɔy lep ŋi̱i̱cni kɔn diaal ɛn wä kɔn thi̱n. Lar jɛnɛ bä jɛ kuɛn kä ba cu ka̱m ja̱ŋ Kuɔth bä. Cɛ wee riet tin canɛ liŋ kä ŋa̱cnɛ tin ca la̱t kɔn ɛ gua̱n kɔn. Canɛ kɛ bi tɛɛ kä gaatkiɛn. Banɛ kɛ la̱t ri̱c tɔ bi ben tɔ. Kɛn lät Kuɔth tin gɔw kɛnɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ lät kɛ tin gaŋ kɛ naath. Riet ɛmɛ jɛ riet in ca go̱r ni ɣöö mɛ ca ŋa̱c ɔ kä Kuoth. Ba nööŋ nhiam ɛn tɛmɛ. Duni ɣöö mi tiɛm kɛ lät Kuɔth ɛŋu bɛ ben nyuɔ̱th kɔn ɔ kä ɛŋu dee luäk kɔn ɔ. Rɛy ŋäcädan kɛ Kuoth ti jɛɛn ɛmɔ ba bi liɛny lɔɔcdan ɛlɔ̱ŋ ɔ. Gua̱ndan rɛy Kuɔth Elder David ba jakä bëë kɛ mal kä bɛ riet palkä min bi wä kɛ jɛ rɛy ŋi̱i̱ckä. Bɛ cu bi lar jɛn ɛn Elder David ber kɛ mal kɛ ciöt Jesus. Bia yɛn ɛ yiëë Kuɔth kɛɛl cakɛ ji̱ lo̱r. Amen. Gɔaa ci lɔcdä tɛth Rachel kɛ ta̱a̱n ciɛ ciöl kɛ jɛ. Alɛ wä Kuoth kɛ gua̱a̱th in cɛ ka̱m kɔn ɛ walɛ. Kuoth thuɔ̱k kɛ ram tekɛ lua̱ŋ kɛ thaak kiɛ kɛ cäŋ kiɛ kɛ gua̱a̱th in dee tekɛ raan kɛ liwɛ Kuoth kɛ diaal ti diaal kɛ kɔn. Luɔc Kuoth ti lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ luɔc jɔk. Luɔc ti lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ rum kɛ yɛ nyɔk kɛ jɛn thaak mɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛ gua̱a̱th mi gɔaa, gua̱a̱th la kɔn ruac Kuɔth kɔn a diany kɛ jɛ. Cɛn ti ŋuan cɛn kɛ bi lat. Lar jɛ te lɔc yɛn irin ci ro̱o̱dun yɛl kɛ ku ban ruac Kuɔth banɛ bi liŋ kɛɛl kɛ banɛ bi diany. Kɛn kɔn wä rɛydiɛn. Canɛ Kuoth canɛ jɛ thiec. Pal. A lɛ wä ji̱ kuɛn nhial kɛn piny ko ci nɛ muc kɛ thaak kɛnɛ minini. Ci nɛ jakä cop ni kɛ gua̱th in ko bi nɛ rɔ jɛ bi liŋ kä bakɛ jɛ bi diany. Thiec ni Kuoth ko ji̱n bi nɛ yiëëdu, bi nɛ jakä yiëëdu min gɔaa gua̱a̱r ko bi nɛ muc kɛ liŋ kɛnɛ cop lɔaac kä ŋuan diaal bi nɛ kɛ diaal. Tin diaal in Go̱o̱r li̱eŋ ruacni wä gua̱di̱n kɛnɛ nyuaak gua̱di̱n ti bi duɔ̱p kɛ bikɛ ben rɛy ŋi̱i̱c. Moc nɛy kɛ mat kɛnɛ cop luaac mɛn dek dap piny kɛ Yecu Kuäär. Amen. Amen, amen. Amen. Gua ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuäär Kuoth kɛ ɣöö ci kɔn ben rɛy juɔk mi dɔ̱diɛn. Juɔk in wɛl in. A liak tekɛ Kuoth. Ta̱a̱ ci Kuoth kɔn bo̱th kɛ jɛ ni kä juɔk in, juɔk in diaal i̱ duɔth jɔk. Juɔk in kɛɛliɛn ben kä juɔk in baŋuandiɛn. Luc kɔn Kuoth tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Luc kɔn tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Kuothdan tëëkɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Ca kɔn nööŋ ni kä juɔk in wɛl in. Juɔk wɛl in ɛmɛ mi ci raan ɛ cop kä kɔn. Cuɔ̱ŋ dee raan Kuoth in luɔc ɣöö ci lɔcdɛ tɛth. Dee raan Kuoth dee raan luɔc ɣöö ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö tin canɛ ŋa̱c rɛy ruac in ca gɔ̱r kä bokdin. Kɛ nyin tëëkɛ min do̱raar kä mi wanɛ kɛ tit. Lɔcdan wä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th in nööŋ kɔn dua̱a̱th in canɛ rom kɛ jɛ. Canɛ rom kɛ ram min ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Ala Kuäär ni Yecu in go̱r kɔn rɛy bokdin kɛɛliw. Lɔcdan gɔaa kɛ ɣöö rɛy ti kɛ do̱raari cikɛ ti bi pek in gua̱a̱m. Kɛ ti bi te kɛɛl kɛ kɔn kɛ ti banɛ thuɔ̱kdiɛn wä nen. Kɛ cäŋ in jɔak canɛ rom Kuäär Yecu kɛ jɛ. Ɛn wal ruac kɔn kɛ ruaacni tin ca gɔ̱r ruaacni ti wal. Ruaacni ca gɔ̱r ruaacni ti walɛ. Kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti banɛ li̱eŋdiɛn banɛ jɛ nhɔk. Go̱o̱rɛ jɛ bi Bayböl bi nööŋ thieekädu. Ɛŋu ca lat ɔ kä bokdin mi cual kɛ mɛ ruaacni ti wal. Juɔk i̱ ci wen ɛ bɛ tiɛm kɔn kɛ dɔ̱ŋ ci raan ɛ tim, ci raan ɛ nɛn ni raan dɔ̱ŋ ci raan ɛ guic. Juɔk i̱ ci wä diɛny kɔn ɣöö a puɔth tekɛ ram in bek i̱ ciöt Kuɔth. Ci kɔn ɛ jek ni ɣöö ram in bek i̱ ciöt Kuɔth. Ɛn jɛn Kuäär ni Yecu ci kɔn gɔɔydɛ. Kɛnɛ nhök dee mɛn ci rɔ wany kɛ kui̱dan. Kɔn nɛn kɛ juɔk i̱ ci wä. Ɛn walɛ bi kɔn mëë ci wä. La tëë ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëë ci wä. Rɛy lɛŋä nɛɛni Kuɔth. Ɛ kɛn bi kɔn kɛ diɛny thonä. Dee kɔn kɛ cɔl kɛ ŋi̱i̱cni tëë ci wä. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk rɛy tëëkädu. La ya bɛny ɛ duɔɔr. Kɛ mi cal kɛ mi ci tuɔɔk, ɛ mi ci tuɔɔk kä tëkdu, dɔ̱ŋ ɛ mi jiääk, ciɛ dɔ̱ŋ ɛ mi gɔaa. Nɔmɔ la ja tiimi, mi ɛ mi gɔaa ci tuɔɔk ɔ, bɛ te nikɛ cäŋ mi la tiimi jɛ. Tuɔɔk rɛy kuën, tuɔɔk rɛy la̱t, tuɔɔk rɛy duël gɔ̱rä, tuɔɔk rɛy tëëkä, nɔmɔ kɛɛliw lɔ dɔ bakɛ cɔl kɛ ti ci tuɔɔk. Ɛn mi ci tuɔɔk tëër mi la ti ŋi̱i̱c mi la ji̱k thi̱n. Ɛn tɛmɛ rɛy Bayböl kä mɛn go̱r kɔn ɛ banɛ kuɛn, kä ŋi̱i̱c ɛn wɛl yɛn ɛmɛ. Lat kɔn ni tin ci tuɔɔk rɛy maarä Kuɔth kɛ nɛɛkɛ. Tëë ci tuɔɔk ɛ ci wä. Gua̱a̱th ɛn ŋot kɔn kɛ jal rɛy tëëk ɛmɛ ti kɔn thi̱n ɛn tɛmɛ. Banɛ loc jɔk bi kɔn tëë ci tuɔɔk bi kɔn kɛ nyɔk ɛ guic. Than a la ka bɛɛrɛ lo̱ŋ kɛ mi ci loc rɛy tëëkädu. Tëë ci tuɔɔk kuan, tëë ci tuɔɔk kuan ŋi̱cɛ. A Kuoth ca ca nɛɛni lo̱ŋ rɛydiɛn. Kɛ ci Kuoth cɛ ji̱ gaŋ di, cɛ ji̱ bo̱o̱th di. Ɛ thuɔ̱k tëëkɛ ŋɔaani ti ci tuɔɔk ni wal ti dee kɔn nyɔk tiɛm in tɛmɛ kä dee kɔn nöŋ buɔ̱m luaac kɛnɛ tɛth luaac. Ci ri min ci kɔn kuɛn wen. Min ban te jɔɔdɛ lo̱ŋ ɛ jɛn dit cio̱k ɛ jɛn 73. Ŋi̱i̱cɛ banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɛ kä te kɔn ŋɔaani ti ŋuan. Tha̱a̱ŋ ŋɔaani ba cakɛ lat kɛ duɔ̱p din mi ciɛ kɛt kɛ ni diit. Rɛy bɔk din kɛɛliw. Canɛ ti ŋuan ti gɛy na ti gɔw ki Kuɔth ci kɔn kɛ jek. Lɛt Kuɔth tin ga̱a̱c kɛ na, lɛt kɛn a tëëkädɛ. Cuk di banɛ kuɛn tini lodɔ lɛt kɛn kɔn ɣöö ɛŋu ci Kuoth ɔ lat ɛmɛdan kɛ tuɔɔp in daanɛ kɛn ɛ nɛɛkɛ. Tɔ̱tɔ̱ ca gɔ̱a̱r piny la ti ce̱tkɛ cɛɛni kiɛ ti ce̱tkɛ lɛɛŋ. Gɔɔy Kuɔth. Nhökdɛ min thil pek in ci rɔ wany. Luäkdɛ kɛ nɛɛkɛ. Lat lɛt Kuoth kɛɛliw kɛ jalɛ kɛ nɛɛkɛ gua̱a̱th in tekɛn kɛɛl kɛ jɛ mɛn gua̱a̱th in cikɛ gua̱c kɛ jɛ mɛn ca jɛ ba̱ny piny. Te kɔn kɛ ŋi̱i̱c ti ŋuan dee kɔn kɛ jek thi̱n. Ca kɛ gɔ̱a̱r piny ɛ la lɛ̈ɛ̈ŋ kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti wä rɛy ŋi̱i̱c ni guurä ti. Ca kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kuɛn kɛ nikɛ, kä ca kɛ lat bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ kɛt nikɛ la dit. Kɛ ɣöö ci nɛ Kuɔth ciɛ wal, ci kɛn tëë ci tuɔɔk, ci kɛn bi ba̱ny, ci kɛn wä pa̱r wec. Gua̱a̱th in kɛp kɔn lɛ̈ŋ ɛmɛ thi̱n, kɛn kɔn ɛ kä tëë lät Kuoth kɛ tuɔɔk kɛ lɛ̈ŋ jiɛn kä ji̱ Israel kä Egypt. Ɛŋu ci Kuoth ɛ lat ɔ? Nɛ Kuɔth jiɛn kɛ kä Egypt i̱di? Ɛ wäl tin kiɛn ci Kuoth kɛ lat ɔ, ala ti ga̱a̱c kɛ na rɛy rööl Egypt kä kui̱ ŋukä. Cikɛ cɛ kɛ lat tɔ̱tɔ̱ ci gua̱a̱r din cɛ wä. Mëë jiɛn kɛn kä Egypt, ɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn cuŋ kɛ kɛ raar ɔ. Kä ɛŋu ci Kuoth ɛ la̱tdɛ kɛ ɣöö bikɛ cop gua̱a̱th ëë go̱r Kuoth ɛ dee kɛ ben thi̱n. Bi kɔn kiɛɛr in dɛɛr bi kɔn ɛ cu tim. Mëë cikɛ cop rɛy duaar ɛŋu ci ben tuɔɔkɔ? Kɔn jɛ kä ci rɛw kɛ näk do̱do̱ thilɛ mi thia̱k mi ci kɛn ɛ bi jek rɛy duaar näk cieŋ kɛ kä näk rɛw kɛ. But ci Kuoth ga̱ŋ nɛr mɛn di̱i̱t cɛ nyɔk lɛ nhiam di̱i̱t. Wi̱cdiɛn kum kɛ tiɛɛk kä yɛ kä moc kɛ pi̱w rɛy duaar rɛy pa̱a̱m. Mëë ci buɔth kɛ näk rɛy duaar cɛ kɛ moc kɛ man. Ci Kuoth kɛ moc kɛ dup ti dee kɛn rɔ yiɛn kɛ kɛ, cɛ kɛ moc kɛ lueek. Cikɛ lɛ nyɔk ni kac raar, cikɛ rɔ moc kɛ ruath thaak mi pal kɛn. Mëë cikɛ kuɔmɛ nyɔk go̱r kɛn mi̱th ti cam kɛn kɛ la mi̱th ti dee a ri̱ŋ, ci Kuoth kɛ moc kɛ diit ti cam kɛn kɛ gua̱a̱th cieŋ kɛ kɛn. Ci Kuoth ti ga̱a̱c kɛ na la rɛy duaar, rɛy in yiɛn aniɛn kä Egypt, jal in dup wä kɛn kɛ Kɛnaan, mɛn ɛ gua̱a̱th cikɛ bi nyuur rɛy rööl Kɛnaan. Ci Kuoth ɛ yac kɛ. Ɛŋu ci Kuoth ɛ bɛ la̱th? Cɛ kɛ mɔ nyɔk mɔc kɛ bööth, mɛn gua̱a̱th ëë ci ben gua̱a̱th ëë ruec kɛ gatdiɛn ni David. Ram ëë ci Kuoth ɛmɛ kɛ bia kuääriɛn. Liɛŋ ɛmɔ kɛɛliw jɛn banɛ guic ɔ. Bi kɔn tin ci Kuoth kɛ la̱t rɛy ji̱ Israel, rɛy nɛɛnikɛ, banɛ kɛ guic. Kä bi kɔn tin ci ji̱ Israel kɛ lät kä Kuoth rɛy maaradiɛn kɛ jɛ, banɛ kɛ guic. Kä bi kɔn min dee kɔn lot ɛn tɛmɛ, wä kɔn nyuurɛ, dɔ banɛ kɛ guic. Mi kuɛn kɔn tiak kɛ nhiam. Dit cio̱k 68. Bɛth 1 kɛnɛ bɛth 4 kɛnɛ bɛth 3 kɛnɛ bɛth 4 ci kɔn kuɛn min dan ca kuɛn kɔn Rachel. Tëëkɛ riet gɔw ti go̱o̱r kɔn ban tit kɛ kui̱dan. Mɛn ca lar thi̱n ca lar nɛ riet ti canɛ liŋ kä ŋa̱cnɛ ti ca lat kɔnɛ kɔn kɔn. Canɛ kɛ bi tëë kä gaatkiɛn, banɛ kɛ la ri̱cɔ bi ben. Kɛn lɛt Kuɔth tin gɔw kɛnɛ buɔ̱mdɛ kɛ lɛtkɛ tin ga̱a̱c kɛ naath. Nɛmɛ jɛn ciök ban tit kɛ wi̱dan mi lat kɔn ŋɔaani kɛ kui̱ Kuɔth ɛn walɛ. La tiapɛ lo̱ŋ mi lɛŋ kɔn ŋɔaani tëë ci tuɔɔk rɛy tɛkdan kɛ cäŋ i̱ pan, cäŋ i̱ pan ŋäcɛ pa̱a̱r pa̱a̱r kä jɛ run da̱ŋ dhiec tëë ci tuɔɔk jɛ. Nɛmɛ mi nhɔk ruac Kuɔth ɛ mi ca gɔ̱a̱r piny rɛy rieni Kuɔth ala lɛŋ mi dee kɔn ɛ ben tit kɛ ɣöö mi ci Kuoth duɔ̱ɔ̱r kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r bi kɔn a tit i̱ ɛ mi dee kɔn ɛ rɔm kɛ ɣöö tëë gat mi ca duɔ̱ɔ̱r la̱t ɛ ka̱n ni dap. Nyin Kuɔth ca gɔ̱a̱r rɛy lɛŋ ni rɛy bok di̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ bok di̱n lät ɛ kɔn dup ti gɔw dee kɔn kɛ car kɛ ɣöö banɛ gɔykɛ kɔn kɛ nyuɔ̱th naath lɛŋ ɛ ti ni lät kɔn kɛ. Lat kɔn kɛ ɣöö gua̱a̱th ëë jiɛn ji̱ Israel kä Egypt gua̱a̱th mi jiääk. Kɛ Kuoth yac ɣöö bikɛ cop kä Kɛnaan. Dee ram ɔ kɛl tëë ti ŋuan rɛy lat thi̱n ti ci Kuoth kɛ lat ti gɔw kɛnɛ ti ci ji̱ Israel lat, lat ti jiääk. Ban ŋotdɛ kɛn Kuoth kɛ jakä ɣöö bikɛ thöl bɛ tëë ci kɛn cup wec ëë ca lat. Wal mi kuɛn kɔn lɛŋ ti bä lat ruac Kuɔth ni kɔn wä nɛnɛ. Mi cäŋ te kɔn rɛy pua̱ny cucɛ jɛn gua̱a̱r ti kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ rik ti bɛc bɛc kɛn ti ciɛ cuäŋ kɔn banɛ kɛ jek gua̱a̱th ŋot kɔn bat ya̱c Kuɔth ëë cɛ lar. Banɛ dhil cop kä guut teekä mi la guut in ci Kuoth rialikä la gua̱a̱th teekä min do̱raar la Jɛruthalɛm min te nhial. Kɛ kui̱c ɛmɔ rɛy juɔkä nɛmɛ bi kɔn ŋuan bi kɔn kɛ dhil lat. Mɛ nhiam kac nɛɛni Kuɔth raar mɛn bi kɔn kuɛn kä cio̱kä 78. Rɛwdɛ bi kɔn lat in ci Kuoth lat mɛn kualɛ cɔl i̱ mɛn cual kɛn ɣöö tiɛm kä min ci Kuoth lat kɛnɛ liakdɛ. Bi kɔn ɛ guic kac nɛɛni Kuɔth raar kɛnɛ ŋa̱th Kuɔth in ca luäŋ ɛ kɛɛl kɛ. Bi kɔn diɔ̱ɔ̱k diɛn ni nyɔk ɛ guic ala riet kɛ rɔ dueeri. Min cɔl kɔn ɛ ɣöö tiɛm kä min ci Kuoth lat kɛnɛ riet kɛ rɔ dueeri. Ŋuandiɛn kɛ dɔɔ ɛ guic nhiam Kuɔth min ca gɔ̱r kä diɛ cio̱k 80. Min cɔl kɔn ɛ cɛɛt kɛ kui̱ kakä Kuɔth. So min jɔakdiɛn kɛ dɔɔ bɛ cua lɛŋ in ci Kuoth cak kiɛ lɛŋ in ci Kuoth lat. Min la ni di̱t lɛŋ kä min ci Kuoth lat. Kɛ ti bi kä banɛ kɛ guic go̱o̱r jɛ Baibul bi tiɛc cɛ kä du kɛ banɛ kɛ guic rɛy juɔkä nɛmɛ kɛɛliw. Kɛ ti gɔw ti go̱o̱r ɣöö banɛ dhil kuɛn. Ti gɔw ti go̱o̱r ɣöö banɛ dhil kuɛn kɛ ɣöö ŋäcdan kɛ min ci Kuoth lät kä kɔn. Jɛn cual kɛ mɔ i̱ pɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ nhiam min go̱o̱rɛ bi kɔn ɛ guic in tɛɛ. Ɛ min ca gɔ̱r i̱ ŋa̱th Kuɔth in ca luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ŋa̱th Kuɔth in ca dee luäŋ kɛ dɔ̱ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛŋu luɔt kɛ mɔ kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɛmɔ? Mi ca wä the Lord is unstoppable faithfulness. Nɛmɛ guacɛ kɛnɛ ciaŋ in ciŋ kɔn canɛ min kuɛn kɛ diet cio̱k 78 bäth in 17diɛn. 17 kä diet cio̱k 78 lar jɛ kä cukɛ ŋot kɛ mi lät kɛnɛ kɛ dueer. Cukɛ rɔ luɔc Kuoth Nhial in di̱t ni jɛn rɛy duaar. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ gua̱a̱mɛ ɛ ɣöö ca lar i̱ Kuoth tëëkɛ ŋa̱th mi ci rɔɔda gɛɛr. Duɔ̱ɔ̱p in kol in jɔɔc kɛ jɛ mi ca wä ci raan kɛ ŋa̱th ɛ ɣöö tëëkɛ mi bi rɔm cuɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ bi gɛɛr, cieŋ tëëkɛ mi jiääk mi dee jɛ däk mi ci tuɔɔk. Faithfulness kiɛ ŋa̱th Kuɔth la jɔɔc jɛ rɛy kä min jiääk in lɛ naath. Kɛ ɣöö gua̱a̱th i̱ ci wä dɔ̱dɔ̱ tëëkɛ ti ci rɔ̱diɛn la̱t rɛy duaar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë jiɛn ji̱ Israel kä Egypt bendiɛn kä Kɛnaan. Kuoth cɛ car i̱ bɛ ji̱ Israel i̱ bɛ kɛ nööŋ raar. Cäŋni mëë jɔɔcɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ Israel tekɛ car mi ciɛ gua̱c kɛ min ci Kuoth ɛ la̱t kɛ jɔ̱ŋ ci kɛn ɛ dee ŋäth. Ŋotdɛ kɛnɛ ŋa̱th ɛ kɛnɛ gɛɛr. Cɛ ben rɛy duaar ba tëë ji̱ Israel kɛ bi la̱t rɛy duaar cu ka ti lo̱k lɔc Kuɔth. Ŋotdɛ a wa lät kɛn jɛ kɛ dueer. Ŋotdɛ lät kɛn jɛ kɛ dueer. Mi ji̱n kuɛn jɛ kɛ bɛth 1 kɛ wä kɛ bɛth in 8diɛn. Tëë mi ca lar thi̱n guamɛ. Ca wee liɛŋɛ ŋi̱i̱cdä thok nɛɛkä. Palɛ ji̱thkun piny ruacdä. Ɛn latdä ruac cäätdä. Bä riɛɛt ci kui̱ yɛn kɛ kä te thi̱n wal lat. Riɛɛt i̱ canɛ liŋ kä ŋa̱cnɛ. I̱ ca lat kɔn ɛ gua̱nikɔn. Canɛ kɛ bi tɛɛk kä gaatkiɛn. Banɛ kɛ la ri̱cɔ bi ben tɔ. Kɛn lät Kuɔth tin gɔw kɛnɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ lät kɛ tin ga̱a̱c kɛ naan. Cuɛ lueek lat i̱ Jekɔb kä cuɛ ŋuɔ̱t lat ji̱ Ithɛrɛl. Tëë cɛ lar gua̱nikɔn kɛ ɣöö ba kɛ ŋi̱i̱cni gaatkiɛn. Kɛ ɣöö bi ri̱c tin bi ben kɛ ŋa̱c kɛn gaat tin ŋot kɛ ka̱n i̱ da̱a̱k. Kä bikɛ kɛ lat gaatkiɛn. Inɔ bikɛ ŋa̱thdiɛn la̱th kä Kuoth kä ca lät Kuɔth bi pa̱r wi̱i̱. Kä ba cu tit ni lueekä. Ɛn jɛn bɛth 8 ɛ jɛn kä cikɛ bi ce̱tkɛ gua̱ni ri̱c tëë bum wi̱cdiɛn kä ji̱ nyuɔɔni. Ɛn ri̱c in ci lɔcdiɛn cuŋ kä nɛy tin ci yiëëdiɛn ŋäth ni Kuoth. Min go̱o̱r kɔn ɛn gua̱a̱mɛ mɛ lat kɔn kɛ nhiam rɛy ma̱a̱dan kɛ Kuoth. Go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn tëë ji̱ tuɔɔk rɛy tëëkɛ nɛɛni Kuɔth ni kɛ gua̱a̱th tëë nhiam kɔn kɛ dhil ŋa̱th. Ca gɔ̱r ti gua̱a̱mɛ ɛ ca̱p Kuɔth mi cɛ rialikä ɛn ɣöö bakɛ kɛt ce̱tkɛ diit rɛy ji̱ Israel kɛ ɣöö ci kɛn bi lɛ bath wi̱i̱ naath. Tha̱a̱ŋ gua̱th mi go̱o̱r kɛ ba duɔ̱ɔ̱r tit ca jɛ kɛt kɛ la diit kɛ ɣöö bɛ cua mi ba ŋa̱c ni diaal ɛmɛ kä. But ci ɣöö banɛ ŋa̱cni kɛ kärɔadɛ wa mi canɛ kɛ ŋa̱c kɛn tin ci Kuoth kɛ la̱t kɛ ɣöö ram min ca dap min la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r ti thi̱n. La min gɔaa kɛnɛ min jiääk in ca la̱t kiɛ min gɔaa in ci Kuoth la̱t rɛy tëëk lo̱t la ca ŋäc ji̱ Israel tëë jiɛn kä Egypt. Mɛn kuay tëë ci cop kä Kɛnaan ŋäc kɛn tëë diaal tëë ci tuɔɔk. Cakɛ jiök bi yɛn kɛ dhil la̱t gaatkun, biakɛ dhil tim kä biakɛ la̱t gaat gan. Kɛ ci kɛn gɔɔy Kuɔth kɛnɛ kua̱c lɔaacdɛ min cɛ nyuɔ̱th nɛɛkɛ rɔ ci kɛn bi kui̱c. Kä kɔn ŋut dee kɔn latda. Kɛ ci kɔn rɛy ɣöth i̱ ca lar. Kɔn bä wa banɛ kua̱c lɔaac Kuɔth kɛ kɔn kuay nɛɛni tëë jiɛn kä Egypt kɛ ŋa̱th. Kɛ kɔn ji̱ Israel kɛ ŋa̱th. Mëë ci gua̱ndɔɔŋni kɔn la̱t kɛ gua̱cdiɛn kɛ Kuoth. Banɛ jɛ la̱t gaat kɔn kä banɛ gɔɔy Kuɔth i̱ cɛ nyuɔth kɛ rɛy duaar. Banɛ jɛ la̱t gaat kɔn kɛ go̱o̱r Kuoth ni ɣöö dee ni jɛ la̱t ni kɛ. Ci kɔn i̱ biɛt kɛ mɛn ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn rɛy tëëkädan. Ci kɔn i̱ biɛt kɛ kua̱c lɔaac cɛ nyuɔth kɔn mi canɛ ka̱a̱c raar kɛ jɛ. Kä ci kɔn i̱ biɛt kɛ gɔɔy cɛ nyuɔth kɔn do̱do̱ mi canɛ jal kɛɛl kɛ jɛ. Mëë jiɛn ji̱ Israel kä Egypt tëëkɛ rik ca jakä Kuoth. Nɛmɛ di yɛ kuɛn kä bɛth 4 kä bɛth 54 kä 57. Rik ɛ tɔ̱ cop kɛn ni wä kɛn ni kä rik da̱ŋ wɛl. Mëë jiɛn ji̱ Israel kä Egypt kɛ dɔ̱ ca bar in dɛɛr ca bɛ rɛɛ dɛɛr. Kuoth kɛ cu bo̱th kɛ pua̱a̱r kɛ cieŋ dɛɛr kɛnɛ mac kɛ wɛɛr. Nɔmɔ kɛɛliw thil ram mi ŋäcɛ. Ŋäcɛ nɛy tëë ci ja̱l kɛ Kuoth kɛɛl ɛ rɛy gua̱th ɛmɔ. But cäŋ ni mëë cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ ca tɔ̱tɔ̱ la̱t ɛ Kuoth. Tëë nɛy ti ŋot kɛn ɛ ŋɛk mëë ci Kuoth ɛ la̱t. Cu kɛn ŋot te kɛn kɛ kuɔɔk ti ŋuan nɛmɛ ɛ jɛ lɛŋ in di̱i̱t. Lɛŋ in ro̱ŋ pa̱ny ku den ɛ jɛ liŋ. Te kɛ kuɔɔk ti ŋuan i̱ kɛn kuɔɔk kui̱ pi̱i̱ni kɛ nhiam. Cu Kuoth pi̱w thiec rɛy pa̱a̱m, rɛy pa̱a̱m. Jɛ muth jiök i̱ yɔt tɛm cu pi̱w cukɛ ben. Kɛn kɛ rɔ la pal piny kä mëë ca wä rɛy ni kiɛɛr in dɛɛr. Kuoth dɛɛl bi dhal wä ŋun pi̱w kä jɛ pi̱w kä jɛ jakä lɛɛc rɔ ba na jal gua̱a̱th mi kut mi ka̱n mi nɛn. Cäŋ ni mëë ca wä moc kɛ pi̱w mëë ci buɔth kɛ lɛ wä näk cu kɛn ŋot car kɛn ɛ dee kɛn kuɔɔk bi kɛn Kuoth bi kɛn ɛ dieu. Ka manɛ jakä ben. Cäŋ ni mëë ci manɛ ben. Kɛn lar ci man nɛy ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn lɛl nɛy lɛ go̱r ri̱ŋ dee nɛy cam. Bi kuɛn gua̱a̱th mɔ kɛɛliw. Cu Kuoth cu ri̱ŋ cu cak tuɔɔk. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti cikɛn diaal tekɛ kɛ kuɔɔk. A thil ŋäthkä. But kɛn Kuoth guic nikɛ cäŋ ni miɛl a kɛn a kac raar kä jɛ. Tɔ dɔɔ cɛ kɛ ŋot kämɛ kɛn tin diaal tin go̱o̱r kɛn kɛ kɛn kɛ cu däk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn kɛ däk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ lɛŋ mi go̱o̱r kɔn dee kɔn ti̱i̱t ni mi ce̱tkɛ ni mɛ. Ɛmɛn ni kɔn bɔn wal. Tɛt sim ji̱ kɔn ŋot. Kä thilɛ manɛ mi ca luäk jɛ, mi ca luäk mi kiɛ mi ca luäk ji̱. Thilɛ pi̱w ti ca ka̱m kɔn rɛy tɛɛkädan ɛ Kuoth gua̱a̱th mi ci kɔn ca rɔ dee kɔn pi̱w jek thi̱n. Ŋot ɛ banɛ kuɔɔk ci kɔn mɛn ci Kuoth lät ɛ kɔn mëë thaar ci kɔn ɛ bi tim ɛ wee dee lät ɛ kɔn bɔy run. Go̱o̱r Kuoth ɛ ŋa̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ but kac luaac Kuɔth in ca kɛp cuɔ̱ŋ. Bi ŋot ɛ rɛ ti ga̱a̱c kɛ na rɛy tëk ji̱ Israel ti go̱o̱r ŋɔak kɛ kuɔɔk. Ci jɛn gua̱a̱th mɔ kärɔadɛ. Mëë cakɛ bo̱th cakɛ jakä cup kä Kɛnan pa̱ny. Ka̱n kä jakä wä ci kɛn Kɛnan bi cup nɛ bi kuɛn kä bɛth 15 wä ni bɛth 6. Cu Kuoth nɛy tëë cil ŋa̱th tëë kä Kɛnan juɔc raar kɛ bi nɛy tɔ̱ni nɛɛkɛ tin cɛ cɔl do̱ tëë cɛ nööŋ kä Ijip lotdɛ bikɛ wä rɛc. Mëë cikɛ cop ŋäc yɛn mëë ci tuɔɔk. Bi kɛ nyɔk ɛ kac raar nyɔk. Mini mëë ci Kuoth kɛ la̱t tëë nɛɛni tëë ji̱ tɛ̈r yɛn. Kɛ bɛ kɛ wä nyɔk ɛ ŋi̱i̱cni. Kɛ guutdɛ ci Kuoth rial kɛn ɣöö bɛ David bɛ wä jiɛc. Ala gök bi nɛɛkɛ kɛ bɛ nyɔk ɛ ci rɔ. Jara mɛn cuɛ cɔl i̱ yieen dee nɛmɛ di yɛ kuɛn kä bɛth 6 wä kä bɛth 7. Cuɛ kɛ cuɛ yieen dee mi cɔl i̱ yieen dee nɛɛni kɛ. Cuɛ kɛɛt ruecädɛ cuɛ la tet kädɛ. Cuɛ dɔɔ cu kɛn Jerusalem jakä rɛk in di̱t ni jɛn kui̱diɛn. Cäŋ ni mëë cikɛ kac raar. Cäŋ ni mëë ci kɛn kac raar ŋot Kuoth. Cuɛ lɛt kɛ kɛ kä cuɛ kɛ luɔc kä Jerusalem. Ce̱tkɛ mëë cɛ lar kiɛ cɛ yac i̱ bɛ lɛt kɛ kɛ. Nɛmɛ jɛn in cɔl kɔn ɛ cia ŋäth kä Kuoth mi ca luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ŋu lar kɔn ɛmɔ ca dee luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ. Ŋa̱th Kuɔth mi la jak ciaŋ nhökä Kuɔth kɛnɛ kac lɔaacdɛ mi la ka yɛr. Ɛ kac raar kä jɛ. Kuoth mi ci kɔn kac raar kä jɛ. Kɛ dɔɔ bɛ cu jɔɔc ɛn ɣöö dee kɔn gɔɔy ɛn dee kɔn ɛ jek. Kä jɛ kɔn ɛ cu thɔl kɛ jek. Mi diw kɔn min cɛ yac bɛ ka̱m kɔn. Ŋotdɛ woc ɛ gɔɔy ɛn dee kɔn ɛ jek kä Kuoth dee bɛ woc ka̱m kɔn. Kɔn ɛ bi jek. Panɛ lɛ mi nɛn. Mëë jiɛn ji̱ Israel kä Egypt tëëkɛ nɛy ti kɛn tekɛ ŋa̱th. Ti kɛn cop kä Kɛnan. But kɛn Kuoth dhɔr kɛɛliw kɛn ɛ piɛn wi̱i̱ bɔw. Nɛy ti thil ŋa̱th kɛn kɛ cop kä Kɛnan. Nɛmɛ nyoth ni ɣöö kɛn kɔc lɔaac Kuɔth kä dɔ̱ ka̱n luäŋ ɛmɔ kap ji̱ cuɔ̱ŋ. Nɛy ti thil ŋa̱th bä tëë ci nyuur kä Kɛnan kä Jerusalem. Dɔ̱dɔ̱ kɛn kɛ wä luny jɔk kä Israel nyɔk kɛ wä cikɛ thil ŋa̱th. Ca kɛ pɛc gua̱th in te ca pɛc thi̱n, but cikɛ thil ŋa̱th. Ci wä luny nɛy te cikɛ ŋa̱th nyɔk Jerusalem. Kɛ wä cikɛ ben nyɔk nyuur te a te kɛn kä Jerusalem mɛn i̱ wal. Mɛn wä kɔn lɛ go̱rɛ ilɛŋ ni mɛn kɛɛliw kɛ kɔn nɛy ti ji̱ kɔaar Yecu. Ti ji̱ ŋäthkä. Lɛŋ tin luäk kɛn kɔn kɛ kɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn rɛy ŋäthä. Kɛn ci ka̱a̱c raar tɔ, kɛn ci gua̱c kɛ Kuoth tɔ, kä kɛn ci Kuoth ŋot ti̱i̱t kɛ tɔ. Kɛ bi ya̱c ɛmɛ bi dhil pɛn gua̱th. Ɛn walɛ te kɔn rɛy jal mi jiɛn kɔn rɛy ɣɔaa wä kɔn kä Jerusalem ɛn ca rɛl Kuoth kɛ pi̱i̱dan. Go̱rɛ bi kɔn ŋi̱i̱cni ti dhil tit kɛ ci kɔn bi cieŋ ce̱tkɛ kɛ. Ci kɔn bi cieŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ ëë ci jal kɛ kɛ rɛy cieŋ mi thil ŋa̱th. Tɛt Kuoth kɛ ŋɔaani ëë ci kɛn kɛ car kɛ ŋɔaani. Lɛŋ tim raan mëë ci Kuoth ɛ la̱t pan ɛ ɣöö ci min jiääk in ci la̱t pan ci bi nyɔk mi loc ji̱. Päl ruëëc kä ŋɔaani diaal ni Kuoth lät kä kɔn. Ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ɣöö la kɔn jakä banɛ loc kä thil ŋäthä dan kɛ Kuoth. Bi kɔn nyɔk ka̱c raar kä jɛ. Kä bi kɔn lan min cɛ dee nhɔk dee kɔn la rɛy mat rɛydan. Luɔt kä min nyɔk kɔn ɛmɛ kɛ tiɛm kɛ jɛ. Ɣöö ci kɔn bi ŋot kɛ wä nhiam rɛy cieŋ kä mi thil ŋa̱th kɛ Kuoth. Ɣöö päl kɔn tin cɛ lat pan do̱do̱ päl kɔn kɛ ruëëc. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ la̱t kɔn ni ɣöö canɛ loc kä riet Kuɔth tin cɛ gɔ̱r. Tëë cɛ lat kɛ kui̱ nɛɛni Kuɔth tëë wal. Kɛ ɣöö gɔw kɛn kɛ kui̱dan bä mɛni wal. Canɛ ŋɔaani diaal ni Kuoth lɛ te kɔn rɛy tëëkädan. Canɛ kɛ ti̱i̱t kɔn cikɛ a pär wec kɔc luaac Kuɔth nhök dee kɛ kɔn gaŋ dee kɛ kɔn. Kɛ bi kɔn ŋa̱c bä mi ken kɔn kɛ pär wec. Kɔn ŋa̱c bä kɔn gaŋ bä gua̱a̱th in te nhiam. Kui̱c mɔ nɛmɛ jɛn dee go̱rä dee tiɛm kɔn diaal. Kɛ bi kɔn kuɛn ɛn diit cä 21. Kɛnɛ bɛn kɛ diaal wun bɛ 22. Mi canɛ kɛ nyɔk kɛ kuën ca tiɛm kɔn ɛ tha̱a̱ŋ nath ni ɣöö dee kɔn a luc ni ciaŋ in di̱i̱t ɛmɛ 28. Dee kɔn a luc kɛ kuën, dee kɔn a luc kɛ kuën kɛ bi kɔn tin ni Kuoth kɛ lät kä ci ruel bi kɔn kɛ ŋa̱c. Bi kɔn ka ya̱rikiɛn bi kɔn kɛ ŋa̱c. Bi kɔn kɔc luaac Kuɔth kɛ kɛ bi kɔn kɛ ŋa̱c. Kui̱c ɛmɔ banɛ kɔc luaac Kuɔth kɛ kɔn. Kɛnɛ tiɛtdɛ kɛ kɔn bi kɔn nɛn dee lɛŋ ɛn tiɛm mi tëë yɛ Kuoth kɛ la̱t ni wal. Bi kuäärɛ kɛɛl kɛ kɔn. Palnɛ. Lɔcɛ tɛth Kuoth puɔrä kɛ wec ni tiɛm mëë ci tuɔɔk kɛ ta̱a̱ i̱ bo̱o̱th ni kɛ wec ɛ jiɛndiɛn kic. Mɛni mëë cikɛ cop kɛ naan ŋotdɛ i̱ kɔc lɔcdɛ min di̱i̱t tëë kɛɛl. Nhɔk nɛ Kuothdan wec ni cɛ ni ti nyɔk li̱eŋ in tɛmɛ rɛy tëkädä ŋäc ni jäl kɛɛl kɛ ni rɛy run tëkädä diaal. Kä päl ni ŋuan diaal lät ni ni kɛ ruec. Luäŋ ni kɛ wec ni min ci lat gua̱di̱n ci gɔɔydä. Ni bia pär wi̱i̱ gua̱a̱r ku ci ni bi la diw. Bi ni luäk pan bi ni ŋa̱c bä bi ni luäk run ku kɛ luäk juc rɔɔda kɛ. Teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal kuan min kuɛn ruacni kuɛn wal. Kɛ bi ni bo̱o̱th kä juɔk kä dɔ̱diɛn te nhiam da̱k kɛ di cu kuɛɛr. Amen. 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 Kuoth puɔth David. Amen. Kɛ riet gɔw lɔc kɔn tɛth kɛ ta̱a̱n canɛ liŋ mi jɛ mɛ. Ji̱ ram mi bi jɔw mi jɛ kɔ rɔ pal piny kɛ ɣöö ta̱a̱n ca latdɛ. Bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi nyɔk kɛ cuɔ̱m rɛy jal yɛn Kuoth. Kɛ bɛ ji̱ tiɛm tin diaal in ci go̱o̱r kɛ lät kä ji̱. Kɛn tɔ̱tɔ̱ bi kɛn ŋa̱th bi kɛn cuɔp lɔcdɛ cɛ tɛth alɛ David. Ta̱a̱n ci lat mi ŋi̱i̱c ɛmɛ Kuoth Nhial ɛ ji̱ puɔ̱th ɛn sister Nyɔn cakɔ lo̱c. Amen.